تسجيل اول اهداف. بدر مطوع الى عند الرشيدي، رشيدي شوت، الله حلوه. هذا هو التهديد، هذا هو التهديد المباشر. فعلا هذا هو التهديد المباشر المطلوب الى مرحله تسجيل اول الاهداف. هذه فرصه لصالح منتخب الكويت. كره اللعب، رزقي رمضاني، كره بالنص، منتخب الاندونيسي. رشمت في الانتظار، ملعوبه بالعمق 1-2، والمحاوله الان تزيده، لكن تصدي لدفاع منتخب الكويت. المحاوله موجوده، ما زالت ستيفانو. لعب والمحاوله خطره، منتخب الاندونيسي بشوت، الله خطره عدت حقيقه، خطوره كانت حاضره مع التقدم. سادل شوف قدم سريع، موه بشكل جيد وحطها الحقيقه، لكن خارج الملعب. دقيقه الان للاستراحه حسب قوانين كره القدم. حاله الاجواء اذا كانت حاره يعطى. منتخب الكويت منقوله جهه اليسار، بدر مطوع ماخذ مكان، بيحاول يمر ما بين الاثنين، لكن التدخل، كره مقطوعه لصالح منتخب اندونيسيا بالنص. محاوله موجوده، الاستمرار من جهه اليسار، براتا بيحاول يتقدم، بيحافظ على الكره، بينتظر زملاء، كره مع المنتخب الاندونيسي. هذه خطره، سيفانو بيحاول مره ثانيه تعديل، شايد، خطره لصالح المنتخب. يرجع مره ثانيه، توصل بدر مطوع، ايضا مقطوعه، الرقابه يعني بشكل جيد في دفاع المنتخب الاندونيسي. وهذه كره ملعوبه لصالح المنتخب الاندونيسي، والمحاوله الان تنقل كره عرضيه، ما زالت كره لصالح براتا، شايد على المرمى، الله خطره، تلعب الى مارك بالعمق، لكن برافو بهذه الاجري قاطعها، يتقدم الان لكن ينتظر الاعداد في مرحله اكثر تركيز. عيد الرشيدي في الانطلاقه جهه اليمين، سريعه بيتابعها لصالح منتخب الكويت. عيد الرشيدي لبدر مطوع، بيلعب عرضيه، تنعرض الراس، الله جول لصالح منتخب الكويت. يوسف ناصر بيسجل، بدر مطوع صراحه، يوسف ناصر سجلها لصالح منتخب الكويت. اخيرا الوصول الناجح، اخيرا اللمسه الاخيره هي الناجحه. هذه اللي ننطرها، هذه اللي نبيها، وهذا بدر مطوع صراحه، وهذا يوسف ناصر سجلها. جول باسلوب، بطريقه، بلعب، بنقل كره جميل. عيد الرشيدي لعبها وبدر المطوع يعني صنعها، ويوسف ناصر سجلها يوسف ناصر بالجول بالدقيقة 40 من أحداث الشوط الأول. جول لصالح منتخب الكويت. هذا الهدف هو اللي راح يغير كل الأمور ومجريات اللعب. إذا أكيد هو المفتاح اللي يفتح إذا أهداف بإذن الله في قادم التوقيت من المباراة. أكيد راح تتغير الأمور، الحاجز الآن بيكون بعيد. وهذه المتابعة منتخب الاندونيسي، خطرة، الله خطرة ويبعدها فهد الأجري، لكن الصافرة حاضرة. ركلة جزاء لصالح المنتخب الاندونيسي، والانذار على حسين كانكوني في الدقيقة 41 يقرر إذن حكم المباراة ناصر كبيروف القرار. شوف الإعادة، ركلة جزاء لصالح المنتخب الاندونيسي، وشوف التدخل في هذه اللحظة مع لاعب المنتخب الاندونيسي ريتشمنت Hussein Kangkuni. Makanya dia pasang 3 back, tapi masih banyak waktu. Ini dia, ayo Jabret, aduh, ayo Sanjaya, ya ampun, penalti, siapa kita, penalti, oi, Rahmat Irianto dianggap dilanggar tadi, dan inilah peluang bagi Indonesia. Siapapun yang ditunjuk harus percaya diri, bungkus. Iya, dan harus tenang kalian. Ya, Harus mengeksekusi dengan baik. Memang sudah lolos Rahmat Irianto dan ditabrak oleh kiper ya. sebenarnya memang bola sudah Lepas ya. sudah dia tendang duluan. Iya, sudah lepas. Ya. Memang dia diterjang Ya. oleh kiper. Nah, ini memang sebenarnya wajar diprotes ya. Iya, jadi Bolanya udah duluan. Betul. Menurut pendapat pemain Kuwait sudah nggak ada ancaman, bolanya Ya. udah lepas. Tapi Rahmat kalau nggak diterjang mungkin masih bisa ngejar bola itu. Betul juga. Itu argumennya kan begitu. Ya. Kita bela Indonesia dong, Valen. Itu dia, ada Garuda.
Indonesia. Penalti yang diberikan untuk Indonesia. Mark Klok sepertinya Ya, yang akan biasanya- mengemban tanggung jawab ini. Eksekusi bola mati kan emang biasanya Mark Klok ya. Ya. Meskipun Ricky juga punya kemampuan yang bagus, tapi faktor ketenangan, pengalaman, saya pikir Mark Klok masih lebih bisa diandalkan. Ada lagi Pali juga? Ya, tapi sepertinya Klok ya. Iya. Soalnya bolanya dipegangin. Makanya itu dia pegangin, maksudnya emang udah ditunjuk sebelumnya tadi paling pede kali ya. Saya kira dalam latihan pasti sudah ditentukan siapa eksekutor bola mati, siapa eksekutor penalti. Dan dia harus take the responsibility karena artinya pemain yang sekarang menjadi warga negara Indonesia itu kan karena tanggung jawab itu juga yang Iya, betul. harus dia berikan contoh untuk pemain-pemain asli ya. Dan dia wakil kapten. Benar. Jadi dia harus ambil tanggung jawab itu. Nah ini mulai drama. Nah ini memang menarik kita lihat. Besar ya si ini Kankone. Iya. Kankone ini sebetulnya bukan kiper utama sebetulnya. Wah kan tuh bola digeser-geser tuh. Iya. Tenang Mark Klok. Ada bungkus di sini. Jangan terpengaruh. Dan juga jutaan masyarakat yang menyaksikan. Mari, saudara-saudaraku, kita doakan agar ini akan menjadi gol penyeimbang bagi Indonesia. Mark Klok dengan jarak yang sangat sedikit, percaya diri sekali dia. Tendangan langsung, penalti, jebret! Siapa kita? Indonesia! Siapa kita? Siapa kita? Marco berhasil mengemban tanggung jawab mengambil tendangan penalti sebagai penyeimbang kedudukan setelah Rahmat Irianto dianggap dilanggar, dan kali ini Indonesia menyamakan kedudukan 1-1 menghadapi Kuwait, bungkus. Iya, ini momen yang harus menjadi semacam titik balik bagi permainan kita. Pemain kita bisa mengatasi ketegangan karena gol yang mengejutkan tadi dan bisa segera membalas. Harusnya ini bisa menjadi titik balik yang memulihkan kepercayaan diri pemain kita. Mark Klok dengan sorakannya merayakan gol yang ia lesakan untuk tim nasional. Selamat menyaksikan. Selamat bergabung kembali pemirsa yang menyaksikan sejak awal babak yang pertama. Kuwait berhadapan dengan Indonesia dalam qualifiers AFC Asian Cup 2023. Dan bagi Anda yang baru bergabung, luar biasa penampilan Indonesia. Sempat tertinggal 1-0, kemudian menyamakan kedudukan menjadi 1-1 menghadapi tuan rumah Kuwait. Dan kali ini serangan dari Indonesia coba dilakukan. Rafli tadi pergerakan lagi. Witan Sulaiman, baby siap. Witan. Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Indonesia di awal babak yang kedua berhasil mencetak gol, berhasil mengungguli, berhasil mengulangi pertandingan sampai dengan menit 46 ini. Coach Sintayong masuk panci. Kita lihat dan seluruh warga Indonesia menyaksikan. Silakan tunggu. Iya, ini pemain baru ya, Rafli bersama dengan Witan yang masuk, dan Rafli tadi berkontribusi memberikan umpan yang membuat Witan punya ruang tembak, dan bola ribuan berhasil Rahmat Irianto. oleh Rahmat Irianto. Witan Sulaiman sampai disiarkan baru menikah dan diselesaikan oleh Rahmat Irianto yang tadi membuat Indonesia mendapat penalti. Dan sekarang dengan ketenangan dengan kaki kirinya mencetak gol kedua untuk Indonesia. Ya ampun, luar biasa. Luar biasa, Rahmat bukan di posisi idealnya, tapi hari ini satu asis hitungannya ya. Iya. Dan satu gol. Karena tadi 18 kok Rafli tadi. Iya, pada saat momen terjadi gol kedua ya. Mark Klok, Riki Kambuaya. Awas di Mas Derajat posisinya, dan kali ini Witan. Harusnya itu jadi momen untuk killing the game, bungkus. Witan itu biasanya bola-bolanya Witan itu Pak. Asis yang indah. 9 9 menit lagi, bos. Iya, masih ada ancaman, tapi tentu kita juga harus memanfaatkan Ini setiap peluang. lagi-lagi si Irianto ya. Iya, ini dia Witan. Biasanya Witan sukses. Ya itu bola Itu. pakai kaki dalam kan. Iya. Sayang sekali Witan kali ini belum akurat. Karena sambil jatuh dia posisi bolanya jadi nggak. Dan dia sekarang diminta lebih bertahan memang. Ya, awas itu. Asnawi, awas. Tahan. Serangan lagi dari White, berbahaya. Awas. Tidak. Adeo. Yes. Luar biasa. Sukses selalu, sehat. Siaran ulang. Saya kaget ya kemarin. Tenang bungkus. Kan kita yang lagi mau tendangan bebas. Tenang bungkus. Tenang
Tunggu, saya tahu kita semua tegang. Tapi giliran kita yang akan melakukan tendangan bebas. Jadi Anda tahu ya saat ini menyaksikan di rumah betapa tegangnya di studio ini saat ini. Menantikan kemenangan kita. Dengan asis 11 gol ya. Betul. Mark, ayo Klok, mainkan. Iya, Ricky Kamboya, itu. Iya, Ricky. Peluang menambah gol lagi hilang kalian. Awas, 1 menit doang. Tahan, aduh. Rido. Tahan. Bola diangkat. Mark. 5 detik lagi. Tutup. Iya. Dan wasit meniup pertandingan. Berakhir pertandingan pertama dalam pertandingan Indonesia berhadapan dengan Kuwait. Wasit Nasrullah Kabirov. Dan kita lihat bagaimana ekspresi dari pelatih dan official team. Sebaliknya ekspresi daripada pemain Kuwait. Tapi yang jelas siapa kita? Indonesia. Siapa kita? Indonesia. Siapa kita? Indonesia. Selamat untuk Indonesia, selamat untuk semua pemain official team dan juga tentunya semua yang berjuang pada malam hari dan Anda yang menyaksikan malam hari ini perjuangan belum berakhir dan kita akan lihat lagi dalam pertandingan berikutnya luar biasa. Ya. Indonesia berhasil menang atas tim tuan rumah Kuwait dalam pertandingan pertama di grup dalam qualifiers AFC Asian Cup 2023 dan kita bisa lihat, silakan bungkus. Iya, ini beberapa momen yang terjadi. Ini gol pertama bagi Kuwait yang memantik semangat para pemain kita, kalian. Dan ini dibalas oleh gol yang dibuat oleh Klok sesudah Rahmat Irianto dilanggar tadi. Ya, Ya, eksekusi Klok tadi. Nanti kita akan lihat tayang ulangnya bagaimana Klok bisa memanfaatkan dengan sempurna. Ini dia. Sesudah itu babak kedua menjadi sangat menarik, jual beli serangan. Tapi Indonesia beruntung bisa memanfaatkan satu peluang menjadi gol melalui Rahmat. tenang sekali tadi dia ya, passing bolanya. Saya pikir dia man of the match. Kali. Ya.